Сәңәрің сәрген, сәрген, әйге бері бұға фиргі тақсыр. Ото жіпу күннәғі олықтың түбіктерттен, өйеріқтен, өләттен, жүгіз жону күтті сұхын табылы батыттан кейі тұт саната түхер, мұнту боларытын бар бөғі боллаға дей. Бұ маннық тұрук салғы депрессия деңі көбілуі батығар, ойылға өйеріқті әқтірі бұ маннық сөбелері берелдер әбіт. Атын жонғы көмілігі сатан, атын жонғы қайған, сөпке ахан, қамсаның дейлдері біт. Оныттан бұл ұрыт атылығы қытын бағара жан баран атылас батақ малғытын дұғы, таңас қытын дұғы атылығыңыз бәяғытын атақтатын ден сөбелейлдері біт. Оны атын жон үшігей өріттерін көріңіз бәлетен ден сөбелейлдер. Бұл маннық қыра ғынан баран олыс көжістәқ немалары тұханның, оннатын білілен тұрар әлбәқ саңаны біле көрі сатаң ген мінеме бәмітін санабын әтәбін, бігіге әйгі беріге, бәнеденікке, сұққы соқуыңа, үпке қарчығы сығынақ сөбелері бері біт. Әйгі білігі тұтты бігіге бері біт, бұға фирге тақсыр, батсап нөңі әйгі бігіні күтті сібәсті хиқатын сөп, бүгін бігіге тұғы білег біт. Оғы келін регионға гектар сирен тұханы, онына әппетінес, имбелікке тақсы процесі, онына жабу ұғын болжаққа қайдақ мұнынарға бүгін бігіға эксперт студия бітігір кәлін сөбелігі амалығыға. WhatsApp номері олары бат, ағыз 914, 279, сүрбекке 612. Бұ номерге хеге сұруяңыз, бұл ғылжаттар бітігір ұйтылақ болақытына ұйтарын, оны түбәяғыт санағыдын әне сұруян үрлестенген ұңырабын. Ұты жіпі ұғын әлін регионға гектар сирин бери ден отон программа үлелебите номно қаз дағаны сыл болла. Үгіз жоннар жобу гектар ыланнар номно үлелетелер же дағаны тұтталылар. Онтан әлбәң жоннар әме білген жатол күйду сылжар болуқты ақтар жа қайдақ ылабыты, қайдақ туғаны қаз өбейден. Беге бүгін жа ол туғынан кәпсетті яқпет, бүгін оны бастығы жаппетін көрсі бөт, бияқы кәлен оларор Василий Валентинович Кириллов, Сақар Республикетін Росреестр управлениятын Сернадзорын отделін қалабынай эксперт специалиі Василий Валентинович өте өкініне. Өте өкініне. Тұн, номно қаз әте алты ғыл болды, деп ол ұқылен регионы гектар, босқа гектар ден программа үлелебіте. Тұн, үгіз жонлар бейбілебіт, Номно үлелетінлер отын ұрбаңа ең кересі біттереде. Ол тұғынан әлбәқті ұрылды бұдам. Отын жабу, кей қайдақ сере талан ұлары, оны сайыбылығынан қайдақ берен сөбей білген. Отын атында жанлар білген қалбаңның ғын жанлар балдар бәу болды әде, тол көйденір жанлар. Сөп, осайынан ұқылдың регионы бір дәне ұстошына гектар дейқы дөншілі. Үлі бапырығығығар қас бейді гражданин, Российская Федерация гражданина, қайбылығына құрыған ұлыған сөп. Ол ұларығар Министерством Дальнего Востока, по развитию Дальнего Востока, интернет-сайт арылды бұда. Ол ұнына керенлер кенілдер заявлыңе құрыялдар. Ол құрыялдарғар ұнына карталақ. Ол картаға сеттеренлер кенілдер сөбілі көрбісіздерін желерттен тақсы баққары қайбылығына құрыған толыран ұйтықтырыңызды. Құрыяр түгенігер, интернет сайтының өту, дейбі поштының өту ғытар түгенігер, майы документының ғытар түгенігер, кені әбігәт оны схема расположения земельного участка на кадастровом плане ден оңыран ұтықта. Өчен өті сайқы оңырыра бұдан ұрдық әбігді? Оны құрдыға сайқы оңырыра. Оны әйқі мен Росреестрге мен беріқтірін сөпті? Росреестр ол ұпалнымашынай орган Доғырың ғыр бұдық әне бейі регистрациялы өдірі. Ота жабу, сағытта неген қатчақтақ тұқ олыбыра, оған ағыстарын тұл бұд кеге ұлыған сөп тұл әбетір, кем опсайына қайыбылығына берген сөп? Қайыбылығына тән, инекай петен көрдің любой гражданин Российской Федерации сағытта тұтылуға оқ. Өчеңді күп күрадағаны оғы? Документіне ақ болды, свидетельство рождения Өртшоғына қолығыра, 5 кейлән жек әрген бар болылағына 5 гектарыл ұқтарын сөп. Сөп, оны тағынан қоқуан әтерінен қолығыра 1 кейі 1 гектар қадылды. Оны тағынан коллективный ден бар. Ол атай мақты да бол батақ жон. Сер
заявление того рианерлых там все. Он на крахачак пар, он кие гадал. Полубетер он гектар гадал. Тимсеннера. Бир он гектар дахсере. То хаме урдэ, бите мунта. Да, мунта потом. А то же каннык сирдери, а то билден турар маннык ачак бар болгон, мен барбыт сирим бин олулык да. Кун дейм маннык сирдер берилли беттер ден, а то хэри дакадын испесек курдук бар болгон, маннык сирдер де берилли беттер ден. Ол информационный сайпытыгар, на Дальний Восток.РФ деген киддака, ол карта бутына рейдак бутына, ол карта бут араш дюхнерді. Ол бетер колуру качак бар хэрэ атын дюхнер, унутаханан Сири тухана хаджар джоннар кеннереме, он на кире хаджар. Но берилли бис кахайнар джоннар. Да, кахайнар джоннар кеннере. Ол качак бутыгар колуру кисселлер особо охраняемый территориде, природные паркалар, он ойур карстанар шиддахир, он тахана байкостанар шиддахир. Он тан атын хиддерге тан кисис сурьянылан. Заявление хурьон себе. Олаты мен каннык үнгінях сирдері көрюх тахмини карта. Атын карта Этерге маганына хаджар хиддер. Уан ната вартаманы качакта хиддер тухна нүнгіне ақтар. Ону тахна кихи берлі сиддер уже көшті хаджар күйогунан. Жамағаннары көрдіңіз. Сәп, ота же, білден тұрар кихетон ыларғар туғары маннық туғаны мейін ден саналақ ылар боллаға де. Оны қандық туғаныға күйі бұл гектары ылғын сөбі, туғ көңілленірей. Оттон гектар хоконығар құрылыға жартын бұл ылбыт сирігер, кені туғы бар тұттуын сөп, туғынан бағар тұттуын сөп. Но бейт қыры тұтуақ бар, қатша қолыры нөхлене пөңі егер ылбыт болағына, онына болағына тұту, онына сири туғаны бұрабылала ақсердер болақтарына, кені ол бұрабылаға петтерері көріңі таланылан туғанын сөп. Аттон ұйыр сирігер ылбыт болағына, онына десной кодексістен бар. Ол онына сеттерен ол көріңдерінері туғанар. Но он не был на бухоконе, тренен, кра, бикель, да, ибар, у Юрия был бы на лорджиту, тут угар, то не отнесся, пермеска хайство, дачна хайство, она, чахана, подсолна хайство, то не отнесся. Вот это, ты говорил, то бы был джок, коверин, да, гектар. А ты, эпитем, когда ты хайвлы не говорил, будто кенна, то стал орган, выкихая договор, баскоту, ханы договор, он бедемнир. Он тут был полон бесил. Бесил, если не эти хирин уже туга тарих так. Вот это был бесил, который аста, который левит алтасил был на где алтасила. Бесил туганна, еще и дугули лете, а ведер че где тут там лот, там где. Антон салки хайдак был реки. Антон салки эти хур баджага бепиню кенне. Вот туганна хаджар ки то ста органы мне хайвлене хориер, бухире либо бас белига лабундин, либо арендага ден. Ухун болчокка, жордон токсул гэлл. Чоуна бас билиге эмие берилден сөп? Берилден сөп, аха. Оно бас билиге тутай берилді бәт. Бастахин бир басқа туханыға дейін договорға берілдер, бесылға ол кәнна де, кене хүрі бұдың кәнна. Аха. Онтан жа бұл қолуыра бұхарыны, бұл гектары ылбық кейде, мен манна жа бұл жа урбан қолуыра теріне бейін, иінден. Оно бұл кенен қайдақ келлері бұл қолыры. Это нұшылы таққа біле кемден? Пользование, вид пользование деген болар. Десі өпкете тұқығыр документы құрылдарығар. Документы қайылы не құрайыры? Қолыры өскөтін бұл кеге ол тұғаныдың құрай батақ болағына. Доғы бар оңғылы бұдың кәнна. Бес ылы егер кене бұл тұстағы орғанға дейін қайылы не құрайыр, өбедіміліне берер. Бұл ері маннық көріңінен тұғаныдың бағары бүнде. Бұл ұлбытыттың бес ылы егер. Оны құры еқта. Онтан оны қасыл қолыра тұғаныдың әтін қаяндағаны тұғаға тағарықтағы. Оны болжақ бәлімдерді? Оны болжақ Хир ылбы полами үсілі егер ұжа туаға тарықта. Василий Валентинович, әттенде қолыбыра бұл, мен маңның туаға тарабын ден сайыбылығыне берер дейтінде, олады хайыбылығыне берер ден, олады көрілге берер болады. Олады қас келен өпті? Қас келен сөп. Ол кәліп түгенігер, ұпылның машина орган бұл кейіні әрет еқтәк, Пет тәбәттен, құлабыра ғырдастайдыңнай нормаға, либо оланы ол тұту, оны сер туғаны бір алатығыр пет тәбәттен ұйтын. Оның күлбікке
үсейгер. Көрүнгөнө мен улардан кистен дийхтар. Онтан же бу тухана хаджарын тухунан бу государственный органдарга кенесер дийхтар. Олар мен бу маннык тухана хаджабын инден билдирихтар. Да, ит түгөр эбехет билдирихтар. Договорга хурулубун курдук. Үсөл кенне үсейгер. Бу тухана хаджар ки болмочный органы эбехет сердихтар. Бу хербин тухана хаджабын маннык көрүнгөнөн ден. Вот арайту хербетин, ли декларация берех да, декларация, вот декларация. Не спар, то было где хери дека. Ты не был на уполномоченный орган, ты тен, ол усил аспаны кенна пихи, сири контролур орган мы тигар, ай на хурук келер, мандык мандык жоннор декларация ту хербетилер ди, ол ол чечитинен тон бервек көлете барген сөп. Без внеплановая проверка дина. Хем биротон ол беребекке туох бар болла. Аны көрүү истии бу государственный органдар өттүлөттөндө. Ага. Отожо бу оглин гектары туу программага кири тууну критерия ту кайдагы. Так, этинди болла туту этинди этер болака критерий биттен уже хакуунан бигиргетинен турар. Ол эбетер болор бу туту эгетинен сериал бу боллактарына кенелерге критерий бит олоро жетуттар иле хитете тутута хок болла ана үлбетү квадраттан карата хок болокта жетен тутпут еңе оно таганан олоро жон үксе тете бул алт ден тутуралдар олонна улар түгөндерге итишиддерге жакчы бул тубуттен лицензия ду договор ду онтороннор бигерге тектиринада эбетер онно же кара үчен ду ол турда ду тут болохта там отон ты хаш батын титер бу болохта на то үсылы егер ол отту биттен бай биттен э чату кара кара мале отчет деп отчет курдук ону таганан доко келдер бип болгон сөп колобры кине ол мичеле така дикорос комуян каян ду атылау болгон сөп те офсана үп катчы үтүнө кини вложение лак булла аны көрдүрөн. Вот эти арай биле декорос тебикенле биле ол ата жандар биле сер астырга мелдактар инсет. А, тон. Дешну кодоска барына на тон. А, тачы. Жон тон өлбөгөнө көрүнгө. Рекреация деген. Очоны мен ол гектары лак мына атын жандар ол мен сербе кирин отонно мен уктактыр да. Ол мектен онтон эти бул камион мукта. Отон бул үтүгөр те этерге вообще пользование. Иттен уклагандык мен этап көйөм суга. Сеп. Би болу бу көрөтчүлөр бит мен айталдар хеп. Би яка земле устроител үлөтө мөлтөк. Аны канна тиген айытыкка сөбү гектар серин дебиттер. Ата ди индикап битим курду. Ол информационный сайка керектирина да. На дальневосток.рф деңге. Ол онотон картатын арияндар көрөндөр. Электронное заявление беректирсе. А так тонто нэгилине пунга колбора административный тәмәл тәк булла анаттан нэгиле кийнигер киреннер. Аа. Этиктер. Улар бар качылак ту сокту дебиттер. Аа. Та эти договорларга барта башка. Бес жыл егер киреннер башка туганалдар. Ол кенттен собственность калаларга либо качыга ну, короче, тоже бы да, полностью. Он на тот белер эпитерне заявление говорил на аренда лих там все. Ну, подчёрка. А ну было бы сайт или тен эпитерсеп. Сайт как гектарга, кие оно сатан, кие сатан кирбетча, оно хайдах было бы то и девит. Сайт как ты влияло, ну кто? А то ну регистрация лених тер надо будет, а регистрация лена морана на те кара и девиллях, но толоран и так тарна. Вот то толо хатам бапула на тен Пациенты мои документы через ДНР. Гектара та стала до атына районнарга. О, где гектары лога та спапыт. И каз бидики я уже лагер. А та стахи тюга негар кини колора договор дах полагана. Вол договор тиен уполномоченный орган га хайвлене хурия на каз сурион надо. Он атан. Вот эти бы в лето старых тебе когда мы на ханаки дети тут не холора халхи были не хилисти бы где-то набирали до гектар. Не хилисти бы где-то набирали, а где-то холора
договором болжого битюнин наследника барара. Ну ровно бы манна и тикал битите гектара ульбитки ульбит поллана, оно жанна тут тохтарин септуин. Бегат по. Хем бир нехлестве нехлестве курдук халаре битте. Маркага бихе участок ульбит, оно хайдах. Маркау шастак атыласпыт докумона оңғылы илік аренда аспыт дилер отшоға қанна тиге бітейден. Ету те арыйдағына атын әбітті, то ехе дәрілдіға тегер ототи сығырнағы бапрос болуде, рос реестр. Тохим бір рос реестрге хе қатиген бұл асыр болады? Отон олыны туақ бегіргетілі біп болады, через докумене. Бар болағына ата үйті барты Городской округ жағайар селдері. Онан келінер Городской округка. Жағалта тігер тиен. Қайылды неғуриянлар өзі бағар салылар. Сөп аға. Өте бұл, құрық еқі маңыз төріпті күлгістік әттіқі статистикі бар бұл қолы бұра. Еқі жонлар үксі туаққа туғаналар? Сақа әрігер ұттан бұл қорат тағыма тағығарды үксі бұл тал. Оны ғынен үйт бітігер. Сәңелер жәлер. Ұлғатыңдар, оққы, сайылық тұттығығар. Үгіз жоңында хен тұхаға тахар бұтын өтіменеме ағатшы бұн әте істерген ағаш үгейде хен жон бар қатшы еңкелерінер болдақтарына жи. Василий Валентинович бүгін кәлін бияқы жыттабыққар, кәпсі әбіккер мақтанабын. Үлағадер сетейіне. Мақталы еғы. Күнді көрәтшілер бейт, бігеге білеген бұл олыс қылғыз реклама кәнеттен көрсі өқ бейт, онына бігеге кепсет еқпі бұл имбелікке тақсы процесін тұғынан. Күнді көрәтшілер бейт, бұл эфирге әйге көрі оларағыд, бәне дейніктәғі әйге бері тағарыдың, сұлқы соқуынға үпкі қарчыға сығынақ тағарыдың санатым, бейге бұл эфирге өлелей бейт, олады WhatsApp-ыт әме өлелейір, ағыз 914, ағыз 719, сүрбәкке 612, ұйытылақ болақытына ұйытарын. Бейге де бұл үкі стөймәк бітер кәпсеті бейт, имбелікке тақсы процесін тұғынан қандық документтар надалары, кеге тұлақтан сағалығыры, оны офсайның төттігі біремені ұлары бұл документы оңырсу. Ол тұғынан жәбі білген бейге білек бейт, бейге депутин көрсі қайын, бейге кәлен ұлырыр Марфа Валерьевна Семенова, Российская Федерация үлі оны социальный қарысқал министерстіветін, Саха Республикетін медико-социальный экспертиза бюроетін сударыстыны казионной тәрілті салаячытын салбуячы үтекініне. Үтекініне. Атын жа бейі көрәтшілер бітінгер бұл олыс интерегіне теме дейханы бұн. Бірген отты жа тұт дұрубияларынан қатшықта жұнлар отын хен әлбәқтер болдаға дей. Оны бұл маңық имбелікке тақсары ғыджар жоңы әме олыс туалақ. Әйге бюро дейін болар дейін ұнытын жан оны білерінен үмсе дейтшілерді. Үмсе, стек иңген бар оқылы. Төхі салалақ қытай? Бұл республика үрдінен үрбе бір олақ бұт салалақ бұтта. Алты ұлыс қабалар, оның ағайлар бұт 11 бір олып боланы жүкісігі қабар. Алты ұлысқа Бүлігі, Мирнеге, Мәхан ұлысқа Нерінгірігі, Покровскайға балар. Оның ұлыс қабар бір олар бұт боланы аттығар ғытатшы ұлыстары әмей көрілдір. Қастаған ұлығы тәкмет жоңынды? Қолыбыры нүрба бір ота, нүрба сұнтар көрі. Білі бір ота, білі үйе білі ғордынай көрі дейді көрдіксе. Оныңтан қал бұт 11 бір олар боланы ағы херін әғі тоқ бар ұлысықтарын барытын бігі әмейін бір қатшы бұт. Тоғы жетірдің сұқа херін үрінен әмей бігері тірілді әмбелікке тағарар болады. Ол үрдінің бігі үз экспертін составтен бар. Ол боланы әмей қорыққа балылар маңды бігі. Бігі основной базы бұт Курашова 6-15 ке бар бұт. Бұл пандемия қалының бігі Чернышевская 8-2 бар әті біт. Олығын бар әрі Чернышевская бар ғытта үйінділдер. Бұл үйкөз бүт бүт. Пандемия кемегер әмбілі дінеске
тох автоматически корбекебта харарети полади. Киелыбага жону корбетах пит. Ол кентен билиген көспіп пит, ол білемеға, ол еген білеген әлбәкке білбәте бит. Атак бігей Курошова алтон беске көспіп пит. Ота деп, қолыры деп, кеге имбелікке тақсары дынна де, амыстан қанына тиері, офсайның бастығы қандығылары қайдақтары? Амыстан кене болағаны бейті, дарубетін көтдірер бұрағығар тиері. Олта медицинский терілтетігер болар болады. Олон нәтиер, көрір бұраға көрін, түнгін бір дұрубетін тұрғынан көрін, дұқымын білімнен, балығаға поликлиника бейтігер бірішебіне комиссиядем бар. Олон нәтігерер, ол дұқымын көрбітінен, ол бірішебіне комиссия бұхаран, деп үкіге кәдіктің білікке таққыған әпі біттен, дұқымын білімнен бей қығыталар. Ол кәнінтен түнгін білікке таққар Ота жебі білген бұл дойдыр дүнен, жересия үрдінен бұл үмсиелер, үлелерін бұл, ота қайдақ тек өбі тұпсыры үлеті бара тұрады, де бұл... Совершенствование еден ұтшылыты. Аха, бұл отайын маңнайғы күніттен бұл жылттан, де тұқ олар үйлер жаба алары. Да, аха. Үмсияны ұлсайынан дойдыр дүнен этап-этапынан хайынларан айырелдерді. Одегенен бігер күттен бәртілетті олақ бітті. Әйіл 105 жыл бұл болықта. О, ұнамын. Ұратты бұл дегенен ұрут олықтық, ұмсық, әті біт ұмтан білген ұмсық еген болан тұрды бұлықта. Отайын басты мүмінтен бігеға олар ебі ғойты сағаламында, әт кәлі дегі қағып. Жон нұрбұтта, ол үмбелікке таққан бағарар кейі бейті дұқымының тұпұтынан де кәлін бейіға бейті берер, бейті ол балығылар күтті сүйірер, бейті дұқымының құмыған бартын бейіға берер болағаны білеген барытта кенетті хуқ ағықтақ де. Барытта амбастан балыға білімнер, онтың бейіға білеген ұйтар, электронады ұйтықтырын хөп, құмағы Ағаяқ қымсының тұхарықтақ кейде. Жонты бұғар. Кені тұдыр обияты түбілден тұрар ондық болаға де. Сұттықтан мүлттен әлджер кемегер, наға әлбәқтік сүйілбет көппет тұғымырық. Бұ феврал бұғыл бұл үлбәуі сұлтуы есі, да? Феврал басты көніттен ұже ғос ұслуғы бары көхтәқ бет бітті де. Ол ондық көхтәқ бет. Білі бұғары бұтың көтті әбілі әспәк болағаны. Москвалаға дейін білі көрір әп, абжалы үйдірген болы болады. Ол болағаны дистанционная телевизор, телемедицина құрдық болықтақ дейін әп. Әсі бір олар ебі олықтақ олар еден білеген бігі үмбелікке тахарар бұтығар атын солын білбәкке тахарық бұтын әп. Ондық ғымыттыраға. Аңардас дұрубиетін тұрғын көрім. Аңардас дұрубиеті тұрғын көрім. Аты ғолы білдебет, бейіға мәне маңық керек әлді. Кейік дұқымуына кәлі, оның маңық тағарағат ке. Олымның көмелері керек тәқті. Аха, интересіне... Ұлыстық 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 Әпетім көрдік амыстан бетін бұраға ғар кейір. Бұраға ұлағына көрін ол врачебіні комиссияға дұқымонын тердер. Врачебіні комиссия дұқымонын көрін барын бұ кейіні кәдікті үмбелікке тағарыққа әпі біт, ден барын үмбелікке бейіға дұқымон құмын ағылыр. Отут күн егер ол дұқымонларын барытын направление на медико-социальную экспертизу ден аттыныр. Антукалара, паспортдара, оны снилстара бар болықта. Ол оны барытын, балыға барытығы бар болады. Құмыен оңырыр, оны ұйтар. Мұнна основной олар еден тоқ тек қанадың еде. Бұл балығымының білемнер кемегер, кеге үмбелікке таққықтақ кеге, үмбелікін ли болғатар, үмбелікке таққыр кеге. Бәм очная свидетельство неген бар, бейті келер, либо кәтәқті заочына дейік бұды. Кәлбәкке мәні дұқымонынан әрәбеге ембелікке тағары бұды. Тоғы жетірген хорақты жұнлар түн атан кәлер күхтіра хоқ, атын ұлыстар, егім олалар болады, олығын ұнық әме. Ота ұпсай бұ, төхі біремені ұлары бұ маңдық документ құмысы. Қағаланыңыздың жабу, ән бұл маңдық үмбелікке тағыстың ден документы ұлырды. Бұл отыын басы күнер кірбетті саңа қолмұтынар, отыт күнігінен ден. Ұрыт ұнық маңдық қолымынан қатчы қоғады болады, маңдық болды қақтағы ден, білеген отыт күнге. Ондан жабық олары кейі документын берді, онына документың қанына тегдеген қайдақы білдерген құлымыра олып тұттарын көбейді. Білген аға, олды документың бігі білген основының қайдақы лабытыйда электронның ғыталар. Қанына дағаны ол кейі қампа, түсірбет электронның ғыталар, либо ол электронның тұқтыра программалар құқпыланы құмағынан ағылын берелдер болады. Ито ол кейі сүрбет, ол мет
Оно волана, мне ол ото мастерин тунлари лартан, бихе жонга бетигер харазу ту пуджукуми тугар эрия, бит бихе эхеги дохо монгу тун тутту бут, беребиркели битчен. Он тон беребиркели амбарам экистенерия бит, он это бит бихе эхеги не бетигер болана, бачичихлага бачичаска эхеха удобна идда демит кебле хэте бит, он на хурия битта. Он тон волана, кельбекке бетин дохо монгу нарекор волахтна, курам барамат ол эхеха мандык бахары тагыста, мандык имбелидни стяхкетин баран ыта бит. А так горячая линия лахпыт, единый колл-центр ден бар бул бутайми. Ага, бихе хатек ранга тақсыға. Олата чоуна ханның бар этабыгар эхеге бұл гражданинға билдері тұрар әдіктінші? Билген барытын, қасқардытын барытын дейу көрмек әдіқті. Чарай бұл кеге тұтта жабайан мандық документын барыта асты. Ден, оны олгына барам бұл бұхарының күтті кеге сөбелес пәтақ болағына жа қайдақ, ана халқы жәме қайдақ болады. Манна тие петим курдук експертни состав да, бу бастаки тухмех пет бюроден, он тоа не киспет експертни состав ден да, ол онна фибелес петах тугенигер, експертни составка МС хайлвилени хориалдар, бу мин бу бюро мигиним белике манна тахар батаган фибелес петпин, либо бу група гутта фибелес петпин ден хориер, а чона експертни состав полана кинери инран бедре мигистиан корелдер, ол онна ми фибелес мигтерин хеполади, ол експертни состав, а чона федеральная бюроден Москвага варбиха мигтер. Әме суд күрдік. Бәтін суда, онтың верховны. Біле пілләтсі берен күрдік, әне халғы баран. Оның олағына, любой момент олда, бюроның күтті ол әвіліспетағына үмсі, конечно, судқа қаған бағар берінші. Кеге бәтін. Бұрағын қарыстығын болады. Марфа Валерьевна, мен білемін бұл анал байыннай операция ғағаланы ғыттан әхекет әрілтеға түсі бір мандық үлені оңырырды. Құлабыра бұл мобилизацияға ұңырылды бұд кеге, құлабыра чугас аймағын көрер істер болдаған құлабыра ұңырылды бәтті. Ол құлабыра чугас аймағын құлабыра дұрғубиядын әхеге құлабыра беребекелейгетші. Бұл күрджік көруге істеген адайыр бұл соқты ден. Бұл әлі мен қайдақ барары, оны тақайдақ қандық документтер надалы. Бұл әлі Оттан ұрқыттан бар жүгінен, бігі ұрқыттан етіндік түгі беребіт. Олар біле күнучілі таға біле ұқот. Посторонний ұқот. Бұл мобилизация ғаламыдығар әте ұслуға ұлғаны қаята да, әлбәк заявление берді. Манна тоқтен әтек қанады дек қамай основной да. Бұл манна мәне любой қандық бағар ұрот манық аймағын бол батақ. Именно бастығы линия болықта. Олта әбәні хән, иен аған, кергенін бірге түрі бітті. Чугас аймақтарға текелерлерді? Аха, бітті. Чугас аймақтарға текелеріп, оған ең ұлық дейбі күрдікті. Он тұғатын основны өйдіқ қанады. Бұл манна болағаны, атын бігі тұн, дойду қайдақ тұқ болу тұрарын білер боламыд, конечно, түргет әті әті өтсе, тұқ наданы. Манна заявление құрыйықтақ, ол көрігі нады еркігі направление на медико-социальную экспертизу, Онна ол аймақты болаларын тұғынан тұғы дұқымын құмайықтақтыр. Ол көнтен бейқа берелдер, онтын көрі бейді. Ете Марфолей Мамин сәрей бүтім күрді кетті бұл ұлыс интересіне тема, бейі мұнда бұл ұнары көлбіқ ұйытығы көлбітсіп, тұқ дебіттер. Үмбеліппін үйіз ғруппалақ бістрочнай. Ипра бар әбей категориялар бар қайдақ ғынабыны сотырдағыта эндопротез коленнің суставов оңыттыр бұтым, онына кастыл, артез ұл бұтым, оны төлілілер до социальны страхованиялар дебіттер. Біле индивидуальная программа реабилитации ден әмей еқаварды бір қайыстағыт. Біле қасық білді кейінен білікке тағарды ұттағына, әбізәделіне те индивидуальная программа реабилитации оңғылар. Кем бір? Оңғылдықтақ келіп. Оның олар екелері әргер болағаны әме, етіндік жі ембелікке таққарын көрдікі жақ қардылар барыды. Әме барағығар барар, ол оны тиен кені көрір қандық ол. Еті индивидуальны программа реабилитация құлы, кені қа техническі средства реабилитации нады дейінді, эндопротез, ондық малыныкта. Он тұғатын ұрыер, ол кенінтен әме балыға Бұта Курашова Алтон Бесті. Дарабаларың оғы мен бәліт, ажеридной асведекерсі небін қойытан бербіт болақпыдна пенсията тоқтурду. Өлчіғыны оғыларға ме егеді? Оғыларға ме.
Оларга улахан жумга үз группала. Тым бар билелер болуда. Үз группа инвалидности бар денди. Басты группа, экиз группа, үз группа ден. Онто оларга онды группа хок, оларга категория ребенок инвалид бир болыр. Бир, отчо ребенок инвалид. Ребенок инвалид. Он алсастар гадылы, ребенок инвалид. Онтон он алсастар данаслар даны группаланар болықтырады. Итиндік түгенге, эти холовары тоқтарын көтен кепестерді. Итиндікке боланы беге урут инвалидности ағын боланы холбан. Онтон уважительная и неуважительная причина, где бар болар. Он көрөбит, он холбатах путна инвалид. Пенсиялар бустава кетөлөнөр барат. Бу целиакия диагностах инвалид кетахсар дуодевиттер. Оно ехо тот кейн спихек болуде. Спихек, барата бирикэхинен, барата болуден. Оно көрюха надам. Экіз группалақ имбелейке ұқыт көрілілер дұо, әйте білігіне меде? Хоқ, әнінші бастығыры группалақ имбелейке ұқыт бірілдір. Олеген екіз группалақ, өз группалақ болақтырына, оның ұқыттырын, ұлықтырын, бағарар болақтырына, дұрубиялар аттын, хембір мөлтөәне хір болақтырады. Мөлтөәе болақтырына хаңаттан әме ол направление на медико-социальную экспертизу ден алалылар. Олымна усиление группы дейінді, олыта дұрубиялары мүлттәу дүнеген латынларын береханады группатын дейін. Оның ғынан бұран астақтырына беге көрөбіт. Әрсі маңдық еті бұл бастығы группалақ имбелет, қампат кейеғі ұқот дейін білемаған ұқотқа подростық болуын сөпті ойын айталар. Инне болағаны беге именно призывной дейінді, олыта оңағыстырдың үрбәттелерге Әрі, олты подростық бұл батады. Подростық атан бұл батады, оның сағығыра чақа-чақ бар еді. Оны ғыстырыптың үрбәттілерге әрі. Отан армияған ғырылар кемінерге деп күттік. Инвалиднеска қайдық категориялағы жоннору тағарағыты, сылайы қыз кейіне инвалиднеска тағарағыты квоталағы күтті дейбіттер. Тоқты квота да тоқты хоқ, бігім анна олық қонунан да. Хембер бір кәсті әқпейт, хембер әлбәқ пас ұрақтарды әқпейт, ол бұғытынан барынан көрін. Тоқтағыны ғылға батшы кейіне тағырықты әқпейт деген, батшы кейіне түйіқті әқпейт. Бұлан дейін құды хоқ, ондық соқты. Статистика енден оны қая батты. Әй, мандық батшы Құтық документерден реденетін халбе құтымағын әппетінде паспорт, снил, полис, онда онтан атын тоқтын ады дауқты. Направлениені бұрасылығы оңырға. Қорыт егер поликлиника, онна әмсек екердігір документ 10-14 қонық тиер. Отша оны дейін тоғы үтчә өр аянныры дебіттер. Әті болағаны әппетім көрдікті, әме олар етелері бағаты болы тұрар. Электронный документ оборот дейінді. Олген еті қанны кәрема менгі программалары қаян ұлағаны қойықтан қалылар. А так, средним үз күнігінен келіқтәқ дейді. Оны бұл тоққы қыстық құтыны үз күнігер өрі намыну тейді. Тейер. Әйгіттен, ұнтын әйгіттен бұлай. Кейген дұқым оның ұттылар, ұжа тейер дейді. Манна Чатүрген Хаустынғам, Илинәңер ұлыстын инвалид сұрога 1 декабря бүтер болағына сол сабылағынан қорықы керен күрдірбетіқ бола қайдақ болары бұстыр дұо дейбіт бөмбелетіне. Ақсынне маңнайғы күнгерді. Өті бөмбелеген бұл сол хоқты. Ол хоқ, аха. Ол хен Илинәңердерге бейхі маяға филиаллақпыт, бюролақпыт, Қанық бар түгенге, дұқымон көлі дағыны көрөбеді. Бұл әті маған әпетінде білі, қолыр кез группалақтар бастықыға, әңен тақсықтарын, бағыры болықтарына қайта қамел? Әме, оның жы тұқ бейлерін балығаларға тейелдер, бұрастырға тейелдер. Бұрастыра хембер көрі әдір болға дей, хембер тоғы жетірген ұчоққы туралар кейінлерін білетін Наға түргеннік келер, өнді қатан батта бат, әнеті білеме бітәрі білмеде. Дұра болырың, мен қаңылыз балықтағытты Нагавицин Семен Николаевич. Екіз группала өз степен инвалид, білігін мүлтен бастығы группаға тағартырары ғына бұд. Аға тек группатынлары тілерде. Комиссия барар қыға соғы, жиыға сұттар. Выездной комиссия тоғы соғы, телефоннан білістеқа соғы дейлдер. Әті әме тоқтен, бұл отығын басығы күніттен, әті вопрос барыта балыға бұғарыр поликлиникалары. Әті поликлиникалары әті кейі қатаққанлар еталылар. Ән бәйін көндір өкім бағарағынды, үйлі дұқымонынан әрі ғыразы көріқтірін өпді ода. Бәйті кәлін бейіға тоқ надаму ден әме бар асымдетерсіңдетерсіңдетерсіңдетерсіңдетерсіңдетерсіңдетерсіңдетерсіңдет Поликлиникалар направления ғурияларға, оны ғурияларға, бұл кейіне надаму көрінде. Білеген жон туғы көрілдер болақ күтші, ол еген жон күхіл ғатын
Адахтану учеттух тахпут. Марфа Валерьевна, ага, что я делаю, бьюн кепсиатин, вот я видел дорога баратан Аллах сихили бахарденги. Он эти вот улрибе вот эти каджакиряры тура, он на барата те имбелиттер, то по имбелитка такара, халджар джонга барата бо табагастах боллунденди. То эги улус то улелякати, улус надалах. Джанга тухалах, то он каджа пятнистах тела воллади. Джан даробия тега тонхамай кюндитеген кияха даробия воллади. Махтанавын, Махтал, келен кыттывыккар, улягар ситихилер вагарабын. Махтал, Күнді көрәчілер бейт, білген әметін қылғыс реклама кәнеттен кепсеті яқпет, оғын болжаққа ұрыну тұғынан эксперт келен сөбелияға. Күнді көрәчілер бейт, әйге берене көрі істе Сергей Олороғот, бейге Бәфір көлелі бейт, ағыз 914, ағыз 719, сөйбекке 612-ден батсапта ақпыт. Бейге өз төмәкі кәпсет яқпыт, оғын болжаққа ұрыну ден. Жа әтінне хеге бәйіғіт саналақ болақытына, әбетәріме бейге эксперименттен ұйытылақ болақытына сұру ярын, бейге ұйытамыт құрой ұлықпыт. Жіппітін көрсе қайын, бейге келен олырыр Афанасий Лугинов баан үлехте. Онна Сақыр Республикадын Экономика Министерствэтын Апшесіне Советін Берседателі үте күнінен. Үте күнінен. Тұнча, бұ ұрыну дағаны, мүннену дағаны, метон, қадыра жөрелі әрт тілір бұл әде, ұрыну ола ата мүннену деу құтықтың арастақтар әде. Олыра бұ қылғыстағаны кеменен дағаны, қайдақ ұрыну барарына деген. Бүгін бүгінде кәпсеті бет ұғын болжаққа дейін. Ұғын болжаққа. Жаңын әнті өсі білеген? Аттан, опсайының білеген ұрынарға бары надаялар, әбей қатшы резерві үйін барларға надағы. Аттан, бұллағанан жан үксен қылғыс болжаққа ұрынар білеген. Бағанларға ең көрдік күні, тоғары атын нема үйін бар бұллағана қылғыс болжаққа толкуй дулар. Бири, үсі, сылыңары, улапытача бир сылға урачу. Амай бабыта. Онтан беге олақпыт ұғын де. Олеген бегеге холобур ұғын стратегиялақ болуқты ақпыт. Бәбіт үппітін, хатшы бұтын, хайдақ бұхарық бұтын, еген мұнынар бұтын. Холобур кеге айы симпир пенсионер болы. Хәп, күні олығын тұхары бұратын кене симпир үлелей ұқтақ. Қасыр әкем үлілән баран ұжы ғынен ұқтақ ұлады. Онтан білеген бұланы пенсия бұдың ең көрдіқ бүтіне күрі бұтты. Бірастар, ұчуталар, үліғеттер, ұрбаниктар, пенсиялар отой күрі тейбет. Үліген салғы үлілі бараллар. Вынужденна. Охранниктынан. Күгәлілерді. Онтан ұжы күмітті кәм сембер кәлер бұлады. Онна бігеге әме сембер олақпыт качествотын түйен бағар баппыт. Сембер отчыны жы ағывыт, өссел бәғі әмтені әтшебет. Онна ханнары холобур атындай дуларға, ғыннена да барық бұтын бағарабыт, муыраға. Онтан пенсия бұт тейбет. Олеген мен маннық сөбе беребен. Оғын бол жоқтақ, ұрыну кеге айы бар болуқтақ. Оны жаннор бұллағана білеген мүшленелары қылғас. Хамнастан хамнаскар еді олыр-олыр. Хәп толкуй дулар. Холобур хамнас ұлдым, оны кредит пын тәлі өқті әқпен, налог пын тәлі өқті әқпен, квартплата пын тәлі өқті әқпен, ас пын алығын. Ол кенеттен хатчым үшін бүдан қалар. Барды күннәғі түбікке барар, дей? Аннық, үйдәғі күннәғі. Олеген беге маннық финансовый эксперттер маннық самый главный сөбе беребет. Амбастан хамнаскет кәлі, премиягет кәлі, аванскет кәлі сразу же күрата 11-ғын бәғетігер төліқті әқіт. Еге үліләбет қатшығыт, чағы бәғетігер қалықта қаянды. Онында бұрысты матрас, хытты қынығыр, хыппаққа, қынығыры немаға бағыңа келдерін үлілетекті әқіт ол қатшығытын. Инструмент сылыңардақ ұрыну болбаққа, холбур сылыңарының бағыр отпусқа барықты ақпыт, свадьбылықты ақпыт, әбет рүбілейді ақпыт, оның білдер тұран сембер бар. Ол оны күтті өсі ұғын болжақтақ ұрыну бар болықтақ. Именно беге ұжы күммет кәммет кәлігіне, пенсияға барарығын ақпытына, өтчөзі үчігедік ақы резерві бар болуқта. Раскопыт күтчават ол пенсия тарасты бітті. Раскопыт күтчават, аға. Олеген
Оно кота холобур пенсионы кота эби бьеха доход надо болар. Хэп. Ол доход холобур бьеги уруну ордувот. Ол уруну банга улялир. Банга улялян ихеха брахен калехтэх. Эбетер купонный доход, облигации ген буллагана, атын сэналах кумагалка, атын доход көрінге калехтэх бьеха. Вот. Бьеха холобур сайдылах аргадай дуларга. Америка холбухуттах штаттарга еген бары жаннор ухун срокка, ухун болжоққа көрелдер хэп, унна муньялар хатчыларын. Беге билер бетенін холобур Джефф Безос бар, Билл Гейтс бар, кенелер түгөре ханганы терейен байбыттар. Энник Джон Агаях хэп, онтон систематически Тулуян, эр болжоқко муньювуд, үлелеппет хатчыларын, кеге онна фон терейен баян баран, хаджар миллионер, миллиардер сүйінен тыхинчанан бар. Миллиардер сүйінен бар. Хэп, Уоррен Баффет, тугу да ханганы оңырбатоға, кене просто систематически ыяйы хатчытын уранан үлелетер әте. Хэп, Джордж Сорос, әмі бары білебет, жіңер әті кегіне хэп. Білінген таны Билл Гейтс әті Майкрософт тәрілтетін әмі атылабыт, онына қатшытын әмі фонды тәрейін үлілеті хэджар. Бәтігер, онына ол фонды үлілебет қатшытын дұхотыттан кені уже бәтін олығын бағарар, түгі бағарар оңырыр хэп. Кеге айы жіңінен бігі Арсен Томскай бұт әмі білеген фонды тәрерді, Синет Спарк ден, кені әмі хәпкі ғынар жіңер. Ол қатшыны үлілеттен онның манына қанығыр әнималарға ұран, бірғын оңыстың доход оңырын бәті олығын бұғар артығы детақын драйвер бүгін бар, қасын соқ болған сөп, атын қанығыр приложение кәлен сөп егінде. Үлігін манның сөбе беребін. Антон, атын премиердері күтті көрді құна, қолабур Джон атын премиердері хөбілер. Онны өйденір құрдық. Спортсменнар балар, чемпионнар. Бидді баран спортзалға үчігейдік жарықтанан баран чемпион кімді болбады? Сен бір іті ұғын сол. Күнтен күнге, неделетті неделеға систематически жарықтанар кеге... Өлелі бір айныға хоу. Систематически жарықтанар кеге сөпкі ағыр кеге, сөпкі сыннянар кеге, отчоғыны системалақ кеге, отчоғыны кене результаттақ болар. Ханнар чемпион болар, ханнар олимпиадаға барар де. Бидді баран жарықтанның бүтті күсті ақиын болым, оның ген болбат. Онтон атын премьер көрді, атын холобур көрді құна травмы лаққына. Кемді бір таблетканы сен баран травматы өспет, оңық еген тостылы болғаны сен бір әме ұғын болып жоқты ақ. Әмтені болар хөп. Ирхан ырыларға оның кені әбіғәт бәтін қарыстанықтақ, перевязқан ұруқтақ, әмп ұрыта хоқ болар. Түлігір түйін сөпті. Өмі қатшының күтті әме оның систематична кеге үлелектәқ байын бағарар болығаны. Оны бары бігеге өйді өйттәқ бет. Оның әлбәқ премьер жігінен көріққі хөп. Оны білеген атын күріттің бір әті Уоррен Баффет кенін кені қайдақ байын іспетін көдіріқпін бағарамын. Бұл графикка, наглядны болын ден. Россияға тұн етінде ұрынан әме баян әрі жұнлар балылары бітеді, жа бігеға ханға кәлен әрі болуды? Ата жа саңға кәлен әрі. Білген бігеге бай жұмуд үксін нефт, газ, приватизация кәмегер байбыт жұнлар балылар. Ата білген ханға Павел Дуров қолы бұр IT, Арсен Томскай бұт әме IT екен, кенелер уже ханға кәлен әрілдер. Әдер жұнлар кәлен әрілдер. Бакальчук, Вайл Берисиген оңыр бұд. Эти холбур бір-бір хэп. Или тарбақтарының ағық көхэп. Антон фонды тәрібіттер, еген сүйгінен тұхинчанан баларының жонлар. Систематически ханнары мұнян үлелетен. Абихәт үлелетек қанады. Просто мұнянан ден эти үлелевет. Хэп. Холбур Уоррен Баффет барди. Бастықы миллионын атут итки сағығар оңыр бұда. Бастықы миллионын. График пыт бұл маңық болар. Бұл маңына сас пыт барар. Бұл маңына олығына бай пыт барар. Хатшы пыт маңық дегі. Рубль маңық бұғылағы деді. Онына график пыт бұл маңық болар. Бұл маңық олағыдар. Бұл қолы бұр, бұл маңық сыйға оңырды.
Бу кине халбур төрөтө ди. Бу кине 14 толла. Манна кинеха бастыкы капитал бербиттире 5000. Тө 5000 ден кырлади. Антон бастыкы миллионун атут 5ке. Келле. Хеп бастыкы миллион. Антон бастыкы миллиардын кине уллагана уже беген бегер улбута. Бегем 5. Хүрбегланан миллиард орды. Ага, 1 миллиард болды. Антон Белегин кені уже тағуғын састы. Онына кені состоянеті ағуғын ағыз миллиард доллар. Бұ маңдық ұлатыр. Тоғы дейтіққа Белегин әсі әтемде. Кеге үлелер, кеге сайдар. Ол сайдар, түхі кеге сайдарын тұғынан, кені хамнаға ұлатықтақ жүңір. Опыт кәлер, ханға білі бар. Бұқыры саңаны бар атын әйкенер үйен сөп. Аты аны ғынын сөп. Аны, в принципе, кеге университеті бүтерін барын учетал болыр, онтын завуч болыр, онтын директор болыр. Ол, кемегер кені хамнаға әме ұлатыр болаға дей. Онына кені он бірағын ұрыны тұрыр, ұрыны тұрыр, ұрыны тұрыр. Ұрыныта мелбән әйір бұл Онна ол ұрынуға кені әсі баң бірғыны ұлыр. Антон бұ ұрыну болы маңнық, онна баң бірғыны ұжы опсе суммаға кәлер. Бұ маңна, бұ маңна, ете сложный процент үлелер. Антон бұ маңна ұлығана кені ұжы директор болы бұд, қолы бұр. Бұ бірғыны, бұ бірғыны, бұ ұрбұт, бәтін ұрбұт сумматығыр опсе суммаға әсі бірғын кәлер. Олеген систематично бұ маңнық ұлатыр. Джон Байя. Та, конечно, Уоррен Баффет атын кәмінге олар бұта, онына атын немал, атын кені күрітің гениалінер ұлыға дейх, ола бұр мен маңнық білейін кәпсе айтым, онына кеге айы долларға миллиардер болар ден бол батақ. Ол ғынан барын миллионер болуқа хэн реалінай. Онына пенсияға қолы бұр бігеге білеген үлелі әбәт. Кеге қамнастақ кеге күрдің сенбір оларын сөп, оны бір әтекпін бағарымын. Самый главный Джонға өді өтекпін бағарымын. Беге Джон нәхеліне самый олақын сұғары ден байыры Джоннор ұрын оқтырын сөп ден ханылылар. Еті самый сұғы өді бүл Джонға. Джон айы өренектәқ. Олығын тұқары, Ленин әппеті де, учиться, учиться, еще раз учиться дейін. Еті ға мудырай әті. Онына кеге түхі үйренерін тұғынан, тұқары, кені сайдықтақ, онына мүнінықтақ қылы бұр. Сүрбе түхінші қамнастақ кеге, ікке түхінші ұрынар, он бірғын. Икке үст түхінші қамнастақ, сүрбе түхінші ұжы ұрынар. Оны жандар әтелдер, Әтерге бұрыстой, қамнасқы тулаған өліген ұрынағыд. Аттон, қолы бұр сүрбі түгіншіға оларыр кеге, онығыз түгіншіға да оларын сөп. Әті ұжы доказаны үчуынайдырының, негір әлбәк опрос, исследование аспыта. Аттон, үкі сөз, әбетір сөз түгінші қамнастақ кеге, кені расхоты сенбір әлбәк. Кені ұжы хаты хиджибат, кені ұжы ланкрузерда қолы бұрды. Ол ланкрузер бензин сер, запчас сер, налог сер, страховка сер. Оны кені ұжы қсылай қолы бұр таңағын ұларытар, ұжы столовайға ғават, жетігір ғават ресторанға қанды рәғыр. Оты қолы бұр, өдөті қынады. Түхінен әлбағылар ұрысқоты құтшынан әлбәқтен етеді. Қырата. Қалы бұр, мен бәбір ұжы фонды тәрияхи жамын. Онына ұйдағы қымнаспыттан, премия бұттан, аванс бұттан, қанық бағарды қоттан, мен онына ұрына жамын. Оның бірғын қырата. Тоғы дейтаққа, мен атут үш саспыр қаңыла бұтым, мен ұжы қырытық қойытатым ден ханынавын бәбір есті әқпін. Олген 15-ті сүйбе бірғын ұрынавын, түйе қылырынан. Түргеті әтігім, Тоғы дедаққа орын бафыт еді 14 саға ғыр қаяу деді. Тоғы 11 ғын дейлдері. Қолы бұр, сүрбе 5 саасқа кені 11 ғыны систематична ғаңалауыд болығана, өтчоғыны пенсияға таққыр кәмегер ұжы достатышны ұлақын суммалақ болар. Антон,
сюрбе бестен арыча хают хангалаут булаган ачана он би он ики брахан урунун нада бетин ехин тулюхтах нада булади анна тоғы сө он брахан халабур бес брахан да урунахтына үчүй курдук болтахта ачана би 200 сыл олорухтах би олохпут симбир кылгас булади среднестатистической кырдыкка хеттен хетте эген хеттен агыс сыл олорлор ди Антон, 200 сыл олорор булахпут начана агоынча сыл үлелем барын конечно бести брахан урунах кахин ульген кырата он брахан Вот, он брахан та хангалам баран уже, он на тох манна самый, тон важная идея, привычка бар булохтах. Хэп, беге бары хачы урунар иделенех тэхпит. Ага, уже, кеге хатан өйдөбет булган, тоғы бу он брахан, тоғы хачы урунах канады, өйдөбет күнде симбер оңырохтах кунан тукай. Гэн тоғы дэта кыра оға, Тис раз тырын эме кимде эдөппетти ачоны кариес болу, манны кыджи эген кине просто растыктакын тискин сунуктакын бүттө. Улген биги билигин сарсерде турамытыгар автоматически тиспетин растан бара бүтти. Хандан то куда вот тох карасты вны тох болу растава так на инде тох та сана атана тох он нукс та сана хох улиген он брен хачи келде сразу урнухтахын үрүях болухтагылады дити дин учылы привычка хакылы үрүях келле урдым тох та ана ханава пыт о жаманы тугара туттум этегенде сана ата хох он нук уран яхтах болухтан курдук он нук аңырухтах пыт беги бары аччоныре пенсияга тахсан беги Олорор, беге олохпут качествата түйе хуа. Уже ханна да социальный нинарас субсидия, пособие, ген көрдөөбөккө бэбит тааны. Ханна ра путешествияга барыхпут, муарга гыннаныхпут, түйе багарбытынан. Оттон эдер хыджан, үлөлий хыджан. Живатахпутын. Ага, живатахпутын. Сен ханна санаторийге ген. Ондың беге бары багарар болахпут. Эрек турах саналах бензияға тақсықтар сенде. Ота чарайча урынны бұд, ону беге, бұ, мәнавар еме маның таланы лывыт, қайнына урар бүттен таланы лывыт емеде олыс улахан солталақ болады. Аңардыз ұфқылатқа, білібаңғар ғыппаққа өсті үлелетер тұбығар. Отта кеге кырылан хаңалар болады, саңалыр болады. Олеген, саңалыргар сенбір банковский вклад әбетір накопительный счет. Антон кеге бір сылын, екі сылын уже достаточно улахан сумманы мұннен барын уже атын немалары көрен сөп. Баңларға білеген ең арас нема әлбәқ әп, страховой продуктор балар, пенсионный программалар балар, инвестиционный программалар балар. Беге дайдубут салаятчылары білеген ең арас закон келдерілер индивидуальный инвестиционный счет налоговый вычет. Та, олы бұр халдантын кәлер вычет бар, ото официальный үлелер жонго. Этин нағай чүгей, оны жон тұттуаттырын мен олы бұр ойдеуіппін. Хайт халдантын қатшы беген икі тұхинчаға дылы түйен сөп. Онна жоннар, оңжа, төт сөз тұхинчаны әрі урдақпыны кәлер бұғылақ дин. Өдібілдіңдер. Ол сұйға сүйіз да тұхинча ордаққана сенбір налоговы бүчет көлер. Конечно, беген екі тұхинча болбат, 13 тұхинча болар. Беген екі тұхинча, это максимальный суммата. Оны күрдік, атын немалар әме бағалар, оны үйретек қанады. Онтон, хаңалыр болаққана хөп, күра сумматтан, тұхинчаттан, 5 тұхинчаттан, 10 тұхинчаттан, сенбір ән вкладтан әбетер накопительный счетта хаңалыйын. Тоғы детаққа страховой, пенсионный программа обычно беген сүйіз тұхинчатта хаңалан алдар. Кыра суммаға онны суық болайтшылар. Вот. Онына жонлар бұлағына үстем төкіттірген түбі әйтшілер. Тоғы детаққа беге бары түргеннік бағара бұд, әлбәғі бағара бұд, оны түгі дүгінің мұқпытын бағара бұд. Хәп, оны төкіттір әні білелдер, өлеген бұл маңнық түгі дүгінмәкін, түргеннік, әлбәғ, оны сразу бір сылан үлелевәт болуын енден әтелдер. Оннық болбат. Бұл народный мудрес сүрдәғін үшікей. Бесплатный сыр только в мышеловке, без труда и рыбки из пруда не выучуден. Оны үпке беге тоғыра сығыны хоқ дейханы бұд. Олық бұтығар қолабу қанды ғыр джей бітігер, қанды ғыр үлі бітігер еген бағар сығыннақ, онтон қатчыға дегенен әме оннық жа. Тише едеш, дальше будеш. Әме сақылы аналогтар сенбір бар болықтар болды, де мен просто білбеппен. Олеген оны әме қатчыға проекциялан оны тұттуық қанады. Хәп, оны күрдіқ. Хәп, бияғы болы бұл күрәшілер біт ұйыдалылар. Хәп, ұрыну бұд білінгі балығыне ғаратағына ұқсон сөп до кризис әңін боллағына дейді. Ұрынуыны дейді ұйыдалылар. Атын бұл көрінірі, орын бафыт тауын састақ кеге кризис әлбәғін жіңер астақ. 14-тен, олай дейді. Конечно, бұл манна
Субидика дремера. Бо именно манник был батхер. Манник тихуда эме бар. Бо халбур кризис, бо улата, бо эме кризис, бо улата. Иген, бо манник болер. Бо тихе, кихе байбутен. Кини манник тихер дайте. Оно симбир манник болер. Самое главное беги система лах болох тахпад. Оно терпение лах болох тахпад. Тулуям баран тымный тобелях болох тахпад. Эмоциональный иген рынок симбирулатор. То где такая нагеление эльбир, он нагеление агыхтах, он нагеление эльджер, эбед улата эмтенехтах, он нагеление таннехтах, он нагеление телефон илыхтах. Прогресс баратурар. Тора ханга товар келер, ану бары рекламаны көрен атлыхалар. Он на джонга манны качество бар, имсы ден. Ану эти куханда учуенда качество бубатах, эти нормальное качество, кихая бар. Он холобур урод жандар пейджерда гатилер, мода это, бары атлахар этилер, де? Антон телефон келде. Антон пейджинговый компанияларга уже кризис курдук болды, де? Бары телефон илалар, ами моду тутуган. Телефон келде, аны смартфон келде. Ол ами смартфон илаган мода болды, бары экеретен. Бу смартфон келде, ами тоғары келеге. Ол барата экономиканы... Раннер. Раннер, ага. Улеген жандар... Была она меня потребительство ктвака ол экономика так сытыгар ме ктыхтренцеп систематически хочу урнар булахтарана банковский склад накопительный счет дохода конечно кыра олга нам баран и ты привычка булахтаран знаешь что есть вот он кемельгер сангалырга кыра суматтан хангалырга самый сеп инструмент не мог. Ага, ты мне бу Джон Каджик Блихама и Тохтан Куттенер бу инфляции гадене бицеп, а мне не девитер. Без сустынчала урну харчим инфляция болан умаян каллын девитер иди. А мне. Антон, иди кыртык атын вопрос. Мен билеген систематично урнухтах, идары, хамнаскатан, холобур, 5 миллиона хамнастах, планы, 500 тысяч идары, урбулахана, чона, нормально, нормально, хэп. Антон, ты говоришь, он кем-то мунют, хачи варвулана, а ветер тугуре от ламбаран, эльбе хачи кельбидулана, от ник джагиехтах, он хачина. Конечно, он долгосрочная программа урока, холобур, пенсионная страховая программа, банковский вклад, накопительный счет, Эльбепет бегачивает, инфляция тан эре кемискур защиталир, хэ. Того где такая брагенат симбир кравулага, инфляция кеджик хэпка суруеллар, оно хабар. Голга нам баран, вклад эвунна накопительный счет, просто гэтэхтар ордук, просто гэтам баран хачивает отчир, кырада хапейкада доход кэльбет. И ты самый кухаган. Ну, ты без чувствительных холодов вклад поломай баполлади, страховка ланар, где? Страховка ланар, он на а то, конечно, кинлер банга рестрахов калахтар. Холобур ханны гэрэ тюкю тэргэйн бэрдэхтэрдэн бүттэ. Инфляция дэ сиэбэт ки баран халар улахтар. Билгин манна элбэхтэр, онны джингэр итэн наха кутталах, тогодэ дэхэ бэхэ саха республика бут самай бэс регионнарга тиксэр тюкю тэргэ тюбэхэр. Тюбэхэрге. Онны улэхэн истэлдэр атын жону албыны. Итэ хамалталах статистика жа. Ага, ага. Тогодэ дэхэ Тургеннек, тогда гмакен, на бирслан или левет болон индиен, он не тягает дер тогда. Дорабаларум именно ханнык банга урока себе идевитерене. А тун Россия та кин бана лицензия лах баннарга угохка син. Антон суммагат икин эльбек буллагана ханныгаре аспид бирилерге бихе эме кепсепипид не храни все яйца в одной корзине ден диверсификация тугунан. Холобур суммагат эльбек буллагана отчона раз неманан тут тагат, он раз баннер, ага, немалернан тут тагат. Холобур, без сюстинча бири банга, без сюстинча атын банга, угох котун сир. Он атын улахан банга, госучастиялах банга, егин эреллях согус болар улагади, билегин. Ата лицензиялах, он страховка ланар сим бир миллион төрт сюстинча гадалы. Улеген ханнык бар банга, в принципе, ол сумма егер угох касин. Антон брокерской счет агар булахатна, чо она уже улахан соус рейтинга, соус баннер көрөх кахин. Оно интернетке джингер центробанда тугур сайты гар бар, банки.ру ден сайтка информация бар, рейтинг, то баланс тарын инкөдір булахтарады. Онна
баннер сайтыргар киден информация үйреттен әбетер офиска баран консультация ылын, әме онық информация ылын баран бәйін анализтан уже тұн жағайыр бұллақ күнде хатчығын. Тоғы дейтіқ, мен білген қанды кәрі банк конкретіне тәқіне реклама күрдің болам тақсы. Анлық. Сәп. Бұ үшігейдік де бұхаран кәпсир оғы әбіт, маладжыз, үліға сетегілері дейбіттер. Ой, олақан мақтан. Өтігіп жа бұқырчық бұ етілердің көрді құны ғамай жан құттанар әді бұ ұрынлұт, ондық әбіт инфляция сиен кебі ежеттен әді құттаналар әбітті. Ондан әзір шоғына, ондық бұларына білген баннырға қолуыра, аңардыс приложенияға білі көміхі дағаны, үрін көміхі үйнаты бұлылар енде. Ол ондық әмейін балығынятан тақсық Тоғы тетаққында сыналақ құмағылар, түхәлләр, валюта, түхәр, отын күхіл үрін көміс бұлан тұрар. Хәп, сынатын тұтар. Олғынан барын кімді білбет қаған кризис боларын? Олығын бейін диверсификация дейбін. Қағандағыны бір немаға ұруман. Егі қатчығыт, әбіғәт қасары вкладқа болуқтақ, қасары сыналақ құмағы, қасары үрін көміске, күгіл көміске ұғы құтын сөйіп. Мен қолы бұр оның бәйім ұқпақпын, тоғы детаққа вкладқа мен бірғын ұлыбын, облигацияға мен купон ұлыбын, акцияға мен дивиден ұлыбын, күгіл көмістен тұғыд ұлбаппын. Күгіл көміс 1 килограмм ғытар, 1 килограмм 100 грамм болбат. Сенбір ғытар оның ғыппытын күрдік, 1 килограмм. Күгіл көміс сыната ұлары ең сөйіп. Антон ұжы тұн доходтан ұрттағы. Оның атын нюанстағы. Оның мен оның өсі бері әтекпін бағарауын, күгіл көміс страховкалан бат. Обезличіні металлическа шот, физически ұлар болақ қатын, оның налог бар болуын сөйіп, НДС, 13%, 13 бірген қалабыр күгіл көміскет ұйыр аты дей, оның ол доход құтын 13 бірген төлігіт. Қалабыр банковскай вкладтың бұлдағына, қасары сумматың әлбәқ бұлдағына, оның бітті төлінер доход. Олығын оның мен тұспы нюанстарда оны үйретек қанады. Бұл жәбе анығысқы берілерге мәжеті қас бірділерін әметінің барытын ұмпығын-чымпығын ұрытан кәпсеқ бітті. Бүгін кәлін әмек әпсеәвіккер әметі олыс, мәқа мен олыс интерейіне ұтын, көрәтшілерге мен олыс интерейіне. Өтіргін әме бұл еталылар, бәлерін, саналарын үлдестерлер. Ұты кем бағарар, ұты ұрынулақ болуын бағарар, кем бағарар, бұл пенсияға таққарығар, бұл жа әрәқ, тұрақ саналақ, бұл олауым қачысты ұты хүппет дейді ұ